Абон ӕмӕ райсом ӕгас бӕстӕйы иуӕндӕсӕмкъласонтӕ дӕттынц иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн уырыссаг ӕвзагӕй. Ӕрвылаз дӕр дзы вӕййы ӕппӕтӕй фылдӕр архайджытӕ. Аттестат райсынӕн хъӕуы райсын 34 баллы 100-йӕ. Уӕлдӕр ахуырадон уагдонмӕ бацӕуыны тыххӕй та ӕппынкъаддӕр 36 баллы. Республикӕйы фӕлварӕн раттынӕн снысан кодтой 33 сӕрмагонд бынаты. Сӕ иу дзы бабӕрӕг кодтой ме мкусджытӕ дӕр. Сӕ ӕрмӕгмӕ сын бакӕсӕм. Ручкӕ, дон ӕмӕ адджинаг, уымӕй уӕлдай аудиторимӕ хӕссӕн ницы ис. Йӕ мидтыхстыл алчи алыхуызон тых кӕны, чи йӕхи мидӕг, чи та ӕнӕрлӕугӕ растфыссынады ӕгъдӕуттӕ фӕлхат кӕнгӕйӕ. Какая буква пишется? Какие И, от, суффиксы? И, Ат, и, ят, ат, ят. там. Уырыссаг ӕвзаг ацы аз дӕттынц дыууӕ боны, нымад цӕуы ӕппӕты фылдӕр фӕсивӕд кӕм бацархайдзысты, ахӕмыл. Уыимӕ ӕнӕмӕнг дӕттын кӕй хъӕуы, уыцы предметтӕй иуыл. 3000 рауагъдоны йӕ фыссынц, цӕмӕй бахауой уӕлдӕр ахуырадон уагдонмӕ. Кӕмӕндӕр фаг уыдзӕн ӕппынкъаддӕр бӕрц дӕр. Лизӕйы ацы предмет хъӕуы фидӕны лингвист суӕвынӕн. Ацы дӕсныйадмӕ бӕллы сабибонтӕй фӕстӕмӕ. Честно говоря, я не так уж и давно начала готовиться, потому что, ну, русский для меня всегда был легким предметом. И у меня смутное ощущение, что я приехала на пробник, потому что, я не знаю, мне как-то весело. В русском есть прям особо сложные задания, над которыми, ну, сидишь, думаешь, это что такое? А так, в целом, ну, если заниматься, то все очень даже просто. Ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджытӕй фӕстаг амынддзинӕдтӕ. Цыма рауагъдонтӕн сӕхицӕй фылдӕр тыхсынц, раст афтӕ. Ацы аз экзамен дӕттыны пункттӕ сты дыууын ӕртӕ. Ӕмӕ кӕд мидӕмӕ фӕлварӕн архайджытӕй уӕлдай никӕй уадзынц, уӕддӕр сӕ фарсмӕ ӕрбалӕууын у ахсджиаг. Переживаю экзамен все-таки. Ну, готовилась, думаю, что все будет хорошо. В зависимости от набранных баллов, конечно, мы разошлем наши документы. Это хорошая возможность ЕГЭ, когда можно разослать свои документы в несколько вузов и потом все-таки определиться уже окончательно, куда поступать. Ӕппӕты къаддӕр тыхсынц нырма цалдӕр азы размӕ йӕхи цӕттӕ кӕнын чи райдыдта, уыдон. Ахсджиаг у, цӕмӕй адӕймаг бӕлвырд нысан сӕвӕра ӕмӕ йӕм тырна. Вадимӕн уыцы нысан у ӕфсӕддон ахуырадон уагдонмӕ бахауын. Хорз ахуыр кӕныныл сахуыр райдиан кълӕсты. Уымӕ гӕсгӕ йӕ зонындзинӕдтыл нӕ дызӕрдыг кӕны. Ацы экзаментӕ дӕттӕм, мӕ алчидӕр зонӕм, что ай у ног фӕлтӕр нӕ сӕрды, мӕ кӕй хъӕуы раттын ацы экзаментӕ, уый зонӕм. Мах афтӕ хъуыды кӕнӕм, ӕз ӕмӕ мӕ къласӕгтӕ, кӕй йӕ ратдзыстӕм ацы экзамен, уый. Алцыдӕр хорз уыдзӕн, зӕгъгӕ, ацы ныхӕстӕ абон фехъуыста алы рауагъдон дӕр. Къласмӕ бацӕуыны размӕ алчидӕр цӕуы сӕрмагонд металлагурӕн гарзы уылты. Сбӕрӕг кӕнынц цӕстдарджыты дӕр. Уымӕй уӕлдай алы пункты дӕр ӕххӕст кӕнынц социалон дистанци. Процедура в этом году не отличается от предыдущих лет, тем более мы в январе этого года проводили тренировочный экзамен, максимально приближенный к порядку проведения единого госэкзамена, с полными периодами, этапами проведения экзамена. И поэтому выпускники к процедуре к самой готовы. Вместе с тем еще выпускники ознакомлены с результатами предварительными, с теми, что насколько они могут претендовать, какие у них есть пробелы в темах тех или иных, и уже по тем или иным траекториям точечно с каждым выпускником велась работа для того, чтобы они сегодня не переживали. Рауагъдонтӕ сӕ зонындзинӕдтыл нӕ гуырысхо кӕнынц, сӕ фӕстаг фӕлварӕнтӕ ратдзысты 2 июлы. Дарддӕр та сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ фыццаг рауагъдон бал. Калоты Дзерассӕ, Дзгойты Алинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.